Yo, yeah, yeah, Galenda, ma. Mingi lähk aga. Ja, minu. Ma siin hüppan ja kargan ja. Hüppan ja veel kargan ja. Käin taevas ja ma sees. No, otsust ära. Et ma ei saa esimest salve alt ära. Ära praegu midagi tee, ürita. Siin... Ma olen veel maa sees natukene aeg. No. No, ujaa! Ütle nüüd, et aitab. Ei, veel ikka hüppab, ei. Ok, mis ta rahunes maha?